Амҩа бзиа ҳаумырԥхашьан, абарҭ ажәақәа иаҳәан ауп аб иԥа Алԥер Бганба Ҭырқәтәылантәи Аԥсныҟа амҩа дшықәиҵаз, еибашьра ҳәа арахь данаауаз. Аиааира ашьҭахь акыр шықәса рнаҩс аибашьра аветеран Алԥер Бганба игәалашәарақәа рыла ииҩыз ашәҟәы убас хьӡыс иаиҭеит. Раԥхьа ашәҟәы ҭыжьын ҭырқәшәала, 2020 шықәса рзы аԥсшәахь еиҭаигеит Октай Чкотуа, убри ашьҭахь имҩаԥган ашәҟәы аӡыргара. Аԥхьаҩцәагьы ахәшьара ҳарак арҭеит, аибашьра аҭоурых бзианы иахьаарԥшу ашәҟәы аҵаҩцәа рзы акрызҵазкуа ҭыжьымҭоуп, убри азоуп ашкол анапхгарагьы автор ааԥхьара зирҭаз Ҷлоутәи абжьаратә школ ашҟа. Ашәҟәы саԥхьеит сара, избан акәзар, ҳаҭыр ду зқәу Алԥер ҳамҭас исиҭеит ашәҟәы. Усҟангьы абри аҭыԥаҿ сгылан, ашәҟәы ҳамҭа ду соуит ҳәа сеигәырӷьан аӡбахә сҳәон. Даараӡа иҵаулоу узырхәыцыша хҭысқәа ануп, иҟаҵәҟьаз ауп иану. Ихыҭҳәаау асахьаркыратә литература уа иҟаӡам. Иҟалаз, иара дызлагылаз аԥсҭазаара зны-зынлагьы ари ас имҳәакәа ирԥшӡаргьы ҟамлоз ҳәа сгәы иахьаанагақәозгьы ыҟоуп санаԥхьоз. Избан акәзар, аиашаҵәҟьа иҟоу ануҳәо, даҽакала иҟоуп, ианысахьаурмыркуа. Исахьаркны иануҳәо, даҽакала иҟоуп. Иуҳәар ауеит Алԥер Бганба ишәҟәы инысымҩа ҳаныԥшуеит ҳәа. Араҟа ихыҭҳәаау акагьы анӡам, ашәҟәы шьақәгылоуп аветеран игәалашәарақәа рыла. Абри ашкол аҿы 10-тәи, 11-тәи акласс ахәыҷқәа ҩыџьа ԥыҭҩык интерес рымазаап, ирҭаххазаап. Ари ҳаргьы иҳаур ҳҭахуп. Уи иансаҳа, саргьы Марина Џьопуа бзиара лымазаап, ари ашкол адиректор, лареи сареи ҳаибабон зны-зынла. Ахәыҷқәагьы ирҭахуп ианырҳәалакгьы, ԥыҭҩык иаашьҭыхны ҳамҭа срыҭата снеип, ибҭахызар, сан, даргьы абас программк ҟарҵеит иахьа. Абра ҳашьҭырхит даараӡагьы ԥшӡаны, иагьа ииашаны, иагьа ԥшӡаны ахәыҷқәа иаарцаз программгьы исгәаԥхеит даараӡа. Исылшола 50 цыра аҟара ҳамҭас ирзааскын ахәыҷқәа рысҭар сҭаххеит. Абри акапанра хазуп, абри агәыблра акапанра иулшаӡом, ари даҽакуп, ари, избан акәзар, абри Ҷлоу аԥсуа школгьы санеибашьызгьы саан, абри ашкол абаҳчаҿы, амзырхаҿы аганк ааны уахыкгьы сычахеит, абра сыԥсы шцаразы сааин, усҟангьы аштаб ҳасабла иныҟәыргон абри ашкол. Ҳауаажәлар рзы абри агәалашәара ҭыԥ ӷәӷәоуп, абри Ҷлоу аԥсуа школ убас. Абри аԥхьара ианысзаарҵа, аиаша сҳәозар, сгәы ԥаҭ-ԥаҭны сҟалеит абас. Ҩымш сызмыччаӡеит абра снеины ахәыҷқәа ирасҳәо сышԥаччашәо исҳәаратәы сҟалеит, избан акәзар, Ҷлоу аԥсуа школ, Ҷлоу аԥхьа аԥсышәала аччаԥшьарагьы имариаӡам уи ара. Аха ара избаз агәыблыра хазуп, даараӡа сеигәырӷьеит, да, убри азы иҭабуп ҳәа рзысҳәоит. Ҷлоутәи ашкол анапхгара ирыҭаз аҳамҭа ҭабуп ҳәа ахҳәаауа аԥшәмацәа ирҳәеит ари ашәҟәы аҵаҩцәа зегьы хымԥада ишаԥхьо атәы, избанзар изызҳауа аҿар иҿыцӡоу Аԥсны аҭоурых дырҵаразы иара цхыраагӡа дууп. Аиааира даара гәырӷьаҿҳәашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ҳхәыҷқәа шәрывагылан шәеибашьуан, урҭ ирыгхаз шәара алԥха шәзыҟанаҵааит, ақәра ду иҵегь дара зхьымӡаз шәара инышәҵо Анцәа шәҟаиҵааит. Ари крызҵазкуа усуп, шәара аибашьра дуӡӡа шәыхганы шәышәҟәы саԥхьон сара иацы, исымԥыхьашәеит, уи саԥхьар сҭаххеит. Сылабжьы шацынхәрас абри ашьа ауазшәа сгәы ианарбон, убриаҟара сылақәа сыхьит, избан акәзар, уи иалаԥшын избаз, уи ахҭыс бзианы иаҭазҳәаз аиаша азыҳәан уи дфырхаҵоуп ҳәа дсыԥхьаӡоит. Ҳаԥхьаҟа Алԥер Бганба гәҭакыс имоуп ареспублика егьырҭ абжьаратә ҵараиурҭақәа дырҭааны ишәҟәы аҵакы ашкол хәыҷқәа реилыркаара. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абрантәи абнақәа рыла еиҭа Ҭырқәтәыла дықәырҵон. Уи иабду Кәыдры дырхәит, аха иара имоҭагьы Гәымсҭа дырхәгәышьеит. Ишаалаз, уигьы ишьапаҿы дырхәын, аригьы ишьапаҿы дырхәит. Сара нас ари ииҩыз ашәҟәы, уи шәаԥхьарны еилышәкаауеит ахҭысқәа. Сара уи ҳара уи уахь сзаалом, аха абри абас ауп ишаҟалаз иус, иабдугьы абра дырхәит, иаргьы абра дырхәит. Убри ауп исҳәо, абзиара шәымазааит. Абжьаратә школ аҭоурых аҿы даҟьак зны убас иаатит ҳәа иалахәуп, зегьы краамҭа ирхамышҭуа. ахәыҷқәа рфестиваль аҿы иаанхо хҭысуп ҳәа. Раԥхьаӡа иргыланы иазгәасҭарц исҭаху убриоуп, ари ашкол анапхгаҩы ишысҳәаз еиԥш, даараӡа атрадициа шьахәқәа амоуп, еиҳараӡак Џьынџьтәылатәи, Аԥсны Џьынџьтәылатәи еибашьра иалахәыз афырхацәа, урҭ рыхьӡқәа наунагӡатәра азыҳәан ара иҟаҵоу даара ирацәоуп. Аха урҭ инарываргыланы иаҳмыршҭыроуп иахьа уаҩы ихлымӡаах зхызгаз, аха иахьагьы зыԥсы ҭаны иҳавагылоу. Агәра ганы сыҟоуп абри иахьа аӡыргара зызку ашәҟәы ахәыҷқәа зегь рыцыԥхьаӡа ҟамларгьы, инеимда-ааимдо уи ишаԥхьо, аха зынӡа даҽакуп, иара автор абас лабҿаба дахьыжәбаз даараӡа шәгәалаҟазара шьҭнахуеит, акыраамҭа шәзаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп идуӡӡаны аамҭа ԥшааны абра ибжьахыҵыз шәышәҟәы иҭшәыжьыз, иахьа иӡырывгаз. Агәра ганы сыҟоуп, ари ус баша џьара ишышьҭымхуа, инеимда-ааимдо зегьы уи ашәҟәы ишаԥхьо, избанзар иара иану зегьы-зегьы иҿырԥшыгоу шәыԥсҭазаара зегьы аанарԥшуеит. Шәныҟәарақәа зегьы бзиарақәа иртәны шәыҟаиҵааит, агәабзиара, агәамч, аҵаҩцәа абарҭ рҿырԥшрала есқьынагьы ааӡара зҳәоуа уи гәыҩбара аӡәгьы иҳамаӡам, ашкол анапхгара иҭабуп идуӡӡан ҳәа заҳҳәоит. Амц.